Croeso i'r gornel sinsir efo fy nghyfaill bach newydd fan hyn o'r enw Ben. Ie, fel ydych chi'n gweld ar ben fy hun heddiw, heblaw fi ar y lygoden fach, achos mae'r sinsiriaid eraill wedi cael ei anfon ffwr ar brosiectau pwysig iawn. Sean wedi mynd i Glastonbury o do i berfformio ar y llwyfan yn benna i ymledu'r gair am fod yn sinsir a bob dim felly. Felly mae o'n mynd i fod yn cysylltu efo miloedd o bobl dros y penwythnos. Da iawn fo, teilwng, dwi'n siŵr wneith o'n neud yn wych. Hefyd mae Dylan wedi hedfan yn ôl i'r blaned Mawrth, gan mai fo ydi i prif weinidog nhw wrth gwrs, felly bydd na groeso mawr iddo fo fanna, dwi'n siŵr fydd o eto yn gwneud i waith da dros bobl sinsir a coch ar hyd y byd a thu hwnt yn y gofod hefyd. Ond dwi'n iawn fan hyn efo cwmni a dwi'n newydd weld aelod o'r gwallgofiaid efo gwallt coch o'r enw Rosie. Dwi'n meddwl nes i ddechrau ni chydig bach achos nes i just bwyntio at ei gwallt i a dweud gwallt coch a o'n i'm yn gwybod be arall i ddeud. Felly mae hi yma heddiw, edrych mlaen i wneud ffrindiau efo hi. Ac dros y penwythnos wedyn mae Heddys yn cael ei phen-blwydd fory, mae hi'n gweithio fan hyn. Yn anffodus dwi'n methu mynd efo hi i gampio achos sgan fi'n rheswm hyd yn oed digon da i ddeud, ond byddai yna, bydd yng nghalon i yna, fydd yr gwallt sinsir yna efo hi ar y diwrnod a gobeithio geith hi hwyl. Dwi'n mynd i fod yn ymlacio o gwmpas, mae'n siŵr, gwneud dim byd mawr, fel y mae weithiau de, edrych ymlaen. Ond cofiwch wylio a diolch am wrando eto.